la voie impérissable. Abandonné depuis des siècles fabuleux, un grand temple dressait sur le mont solitaire ses portiques de marbre et ses escaliers bleus. Pourpre traînant en ombre errante sur la terre, jardin ensanglanté de glorieuses fleurs, vasque d'or où Tibis sacré se désaltère. Et près des bois, gemés par la rosée en pleurs, du collier merveilleux que l'aube sainte égrène, des oiseaux ignorant les raids des oiseleurs. Tout un monde de rêves espérait une reine, où le retour tardif des héros et des dieux disparut dans la nuit formidable et sereine. Fils de la neige pure et du ciel radieux, des cygnes indolents glissaient dans la vallée, sur un fleuve que les lotus étoilaient d'yeux. Leurs corps majestueux fendaient l'eau refoulée, et parfois leur plumage illustre secouait autour d'eux des flocons de lumière envolés. Tandis qu'en un appel de deuil ou de souhait, le cri des beaux nageurs aux ailes éployées montait éperdument vers le temple muet. Mais nul dieu revenu n'écartait les feuillets, et nulle reine avec des rires enfantins ne réveillait l'écho des verdures mouillées. Le vieux temple érigeait ses portiques hautains, ainsi qu'un fier écueil, un indestructible roche qui défiait les flots des soirs et des matins. Alors, flux tumultueux qui roule et qui s'accroche, en écume de flammes aux marbres effrités, la sombre mer des jours suprêmes était proche. Ruine des moissons et terreur des cités, faux vivre du sang versé dans les cratères, des hordes s'en venaient vers les bois enchantés. Les têtes des vaincus sur la peau des panthères pendaient horriblement comme des raisins mûrs, et les carquois sonnaient au dos des sagittaires. Les frondeurs brandissaient leurs bras noueux et durs, et des cavaliers nus au galop des cavales entrèrent en hurlant par les brèches des murs. Des torches consumaient de leur pourpre rivale les voiles rouges et les blocs de marbre roux, et des gerbes de feu fusaient par intervalles. L'absence de vivants tisait le courroux, des barbares frustrés de la chair des prêtresses, et les images d'or se brisaient sous leurs coups. Tel le temple, parmi les clameurs vengeresses, s'abîmait dans les flots de bronze incandescent qui couronnaient les monts de monstrueuses tresses. Seuls, les cygnes épars dans le val frémissant regardaient la lueur rouge de l'incendie comme un morne soleil qui meurt et qui descend. Et, vers l'astre nouveau d'où la flamme irradie, désespérant des dieux qui les ont oubliés, ils tournaient tristement leurs prunelles agrandies. Mais les barbares lasses, jetant leurs boucliers, firent pleuvoir, avec les pierres de leur fronde, les flèches qui sifflaient entre les peupliers. Pointe de fer, silex aigu et balle ronde, trouaient l'eau frissonnante avec un bruit strident, et le sang des oiseaux tachait les claires ondes. Alors un chant funèbre emplit le ciel ardent. Un concert douloureux d'ineffable harmonie montait vers les tueurs surgis de l'Occident. La voix des chanteurs blancs pleurant leur agonie poursuivait les guerriers jusque-là sans remords, dont la chair palpitait d'une angoisse infinie. Et tandis qu'autour d'eux l'âme des cygnes morts se met un hymne amer de vengeance éternelle, les barbares, au vol de leurs chevaux sans mort, s'enfonçaient, affolés, dans l'ombre solennelle.